Good morning. Yes, nkhani ili pano sititaya nthawi yayi. Yes, Alliance ku dziko la Malawi titha kuchita bwinobwino kumafunso ndikumati Alliance imeneyi angatsogolere ndindani. Apa pali mnyamata uyu Mom's son akufuna alongosole bwinobwino nkhani yayipanga analyze. I don't know ngati mugwirizana nayo muimva bwanji maganizo anu ndi otani. Guys, thank you so much Malawi and cameras. Lero ndiyankhule kuza Malawian politics and ma alliances zimene zikukhalira. Ku Malawi kuno we seem to have no choices, kapena we have choices. Koma chimene chikuvuta ndicho kuti amene atitsogolere ndani, amene atakhale kutsogolo kwathu ni ndani, amene akakhale mtsogoleri wathu okunda dziko lathu ni ndani. As it stands, ife sitikumudani, sitikumuziwa. Koma chimene ndabwerera, I want to analyze zimene zikukhalira mbali zachani za ma alliances, kuti which alliance would be better for Malawi kuti noyikuena kutani kuyendera limodzi. One, tiyambika kupanga ma characters anthu amene akutani amene akukhalira. Tikapita character ya ndani ya the incumbent, a president athu ndani awa Chakwera. Yes, personally he might be a good person, komano anthu ambiri zimene akunena anthu ambiri anazo kuti alilephera dziko lisanakwanise zimene anthu amatana amafuna ngati inflation ndi kuti no tuzuwa kati kuti mmene ikukhalira komanso kukwera kwa katundu wakwera kwambiri. It might be him or it might be world crisis, sitikutani ine sindikuziwa. I'm just saying what people are saying. Chachiwiri tipite kwa munthu wankulu Professor Arthur Peter Mutharika amene ali wakuti chani amene anthu ena anthu akunena zokuti munthu amene yoyo wakula sakwenanso kukhala president wa dziko la Malawi, cause as time goes azakhala incapacitated, azakhala alibe capacity yoti kukhala president. M'malo mwake zapeza zokuti so dziko lino lili mu chaos yayikulu. Wachitatu tibwere kwa Atupele Muluzi. Atupele Muluzi ndi mmodzi mwa atsogoleri amene kwa ine ndimampanga consider zokuti no anthu amangomuda like personally ndinganoti amamuda kuti no kuti mfunse nase kuti Atupele mamuda chifukwa chani. There's only one reason imene amakamba zokuti isakhazikika pandale. Koma no if you look at other things zimene iye uja amachita you cannot pinpoint maybe it's my point of view. Koma no you cannot pinpoint unazo kuti no cholakwika chikulu chimene amachita chikulu ndi chilicho ndi chimenechi. Ndiye ndi munthu wakuti yes akuzokhala ndi soka for anthu enake anampanga contaminate unazo no sakhazikika and even kusakhazikika just because he said tasiya ndale kena kuswabulira mundale. Kwa ine I don't take it as a big problem or as a big reason munthu can make a decision ndi kusintha. Ndiye ena so amanazo kuti iye uja kuti akhale akulamulira atakhale zokuti akulamulira ndani ndi bambo ake, that is their opinion, cause munthu ndi wankulu kwambiri sizingakhale zokuti no afike kumakhala kuti azindengabe ngati bebe. That cannot happen. Tibwere kwa Daliso Kabambe. Bwana Kabambe anakhalapo governor wa Reserve Bank itonse tinaona mene economy lani mene inaendera. Anthu ena amene azoti Kabambe akuzokhala answer, ena amene ati akuzosakhala answer ifo tino naye so Reserve Bank sanapange zinthu zimene anthu amandani amaziyembekezera mpaka na kupanthamira anali governor. Komanso he is attached to some court issues zimene zingakhale zoliyani zikupanga hinda. That is the analysis imene anthu ena amanena. Now let's come to the alliances. Ma alliances aku Malawi kuno mena kuchitikira ife ine kwambiri. Yes, we have to respect malamulo. Kumano 50+1 ndi mene inasokoneza zinthu kwambiri izati bangisa kuti zikhanda ampo momwe mene kula mene zikupitira zikupanga force ma enemies kuti ayendere limodzi, of which mwapito kwake amapeza bezoti bidziwo lino kutani likusokonekera. Why am I saying this? You can see palibe kuti onesese zivani zonsezi palibe amene amagwirizana ndi nzake komano angogwirizana chifukwa chokuti nonanga titani tilibe option. Nde kwa eneyo I want to talk about which one do I think would be the best alliance. Komanso tikambe zoti why am I thinking it would be the best alliance. The alliance between the DPP and any other party is not going to be the best alliance from my point of view. Chifukwa chokuti chani DPP yokamba zokuti ifuna president akhale wake komanso vice president akhale wake. Zimene zisonyeza zokuti no they have a certain agenda behind. And kutengera ma speculations amene anthu ambiri akukamba akunena zokuti Professor Arthur Peter Mutharika ndi munthu wankulu kuti
nthawi imene kubwera atazakhala zoti avoteredwa ekha kuzatula pansi udindo ndikumusiyira munthu amene ali pambuyo pake amene kapena munthu wina aliyense amene akona zoti akhoza mutani kumusiyira zimene zisonyeza zokuti amalawi akhoza kupezeka zokuti avotera munthu amene iwo sakumudziwa, cause as time goes that's why TPP kulimbikira zoti afuna kutsogolera akhale wake wapambuyo pake akhale wake yolinga chokuti akangodusa Professor Arthur Peter Mutharika azausiya mpando uja then wapambuyo pa uja azautenge, which will make Malawians kuti azakhale avotera munthu amene iwo sakumufuna ndipo samamuganizira sakumudziwa. I can see that coming. Therefore, making an alliance with DVP, I don't think it's a good thing, because still tikabe ni mavuto, because the fight shouldn't be manazodi tingolimbira ndi sonkherani timuchose amene alipo ibora angodani angochoka. That's not a solution, because even ajoka amene angazabwere muzafunanso musonkherani mumuchose bora angodani angochoka. And now the episode of Malawi sakuwonzeka. And the second one is the MCP. MCP, as you can see, there are some speculations, or not speculations, many zinachitikira zinthu zambuyo zija china yose mengina kalira anthu ambiri akona zotopanga alliance ndi MCP would not be a good thing. For not aona kale tonse alliance kuti sinaende bwino pachifukwa chimenecho kwena aliyense amene angapange alliance ndi MCP akuziwa kale zosatira zake mmene zingakhalire. Kuchoka pamenepo ineyo now my suggestion would alliance imene ngakhala it is making more sense kwa ineyo ndi alliance ya UDF ndi UTM. Anthu awiri awa anakaza kuti alolerana ndikupanga alliance. I'm telling you akuzoka kuti akuzidelera pamaso pawo kuona ngati sangakwanise kumano they might have numbers ya anthu amene sakuziwa zokuti azavotera ndani, because anthu ambiri akufuna kuvotera nkhope za nyuwani, akufuna anthu anyuwani. Yes, anthu akuzoma kupanga na undermine, koma don't think zokuti ngati munthu mmoja akupanga na undermine ndoti nasa kupanga na undermine. And muzoza kuti anthu ena amene akupanga na undermine amakhala zokuti ali ndi zipani zawo zina kale zimene zikuwapangisa zokuti iwo azikhala zokuti akufunisisa zokuti akugwisene mphwayi. Koma nene kwa ineyo alliance ya UTM imene pangidwa kusogolera ndi Dr. Kabambe ndi UDF imene kusogolera ndi Adveli Muluzi ndi alliance yokhayo imene ili ndi possibility yokuti itakhala zokuti kumalawi kuno yapanga alliance ya mphamvu agwirizana alolerana and there are good conditions. I'm telling you zokuti ndi alliance yokhayo imene ingatikwanirise kutani kupanga limodzi. Koma we shouldn't expect because the UDF iphatikizane ndi MCP kena kuno apanga alliance zimene zisokoneza ziko la Malawi. Abuna UDF isakana ndi DVP zisokoneza beziko la Malawi, because we are going to be seeing the same faces amita khalira ntikuona. Same applies to the UTM ikapanga alliance ndi MCP, of which is totally impossible. Zimene zikazo zopanda pake. UTM usakapange alliance ndi DVP zikabe zoti we are going to see the same things zimene ngatinga ziona. It's better to have a very very fresh alliance imene ngakhazo no ithandiza kabena let's think osati ithandiza. We never know, because zikozobeza zoliso kuna zoli kozothandiza mabesi zinathandiza. That is the whole analysis. Ndiye the choice is ours, Malawians. This time around we shouldn't vote for somebody we shouldn't vote for somebody for that we shouldn't vote for somebody just because whatever asakantu kena kali wose. What is it imene timene kuononga Malawi timene kuti pesa. Now tikuyenera kuvotera anthu amene akuti there is manifesto yawo zikazo is applicable. Ndiyo teka zoti ikuzadukira ntchito osati aziti uza azati mangeza kuti osatuza how. This time around we want to know how. You tell us you're going to construct the roads. How? Where are you going to get the funds? And Zanu naso nakamba kuzimene sizinayitika. This time around tukuzidwa zoti wina nezo dati zopasa nchiro 300 million. We want to know how. How are we going to get the jobs? How are we going to get the 300 million jobs? This time around, Malawi, be more careful. Be more careful. Thank you very much. Thanks for watching. Malawi.